Izinto ezingekho ngegama likaYesu waseNazaretha. Dala moya lukholo olwenza izinto ezingekhoyo zibekhona, elenza izinto ezingekhoyo zibekhona, elenza izinto ezingekhoyo zibekhona ngegama likaYesu. Moya ngcwele, ndiyabulela, inhliziyo yami ibifile ekusebenzeni, namhlanje yaphila ngalukholo olungaphakathi kwami egameni likaYesu waseNazaretha. Yes, Jesus. My God. Kuyadaleka, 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 kuyadaleka. Tshekisha le nto kudaleke kuyo, yeyiphi le nto kudaleke kuyo? Mayingcwele iyasebenza ngoku, mayingcwele iyasebenza ngoku, ngoba ngamandla okholo, ngamandla okholo, ngamandla okholo, umlilo. Umlilo ngoku, umlilo ngoku. Mayingcwele mandihlala ngamandla umlilo, zobhabhatizwa ngongomlilo, zothetha izilwimi, zothetha izilwimi, ungathetha izilwimi ezidala, uthetha izilwimi ezintsha, ungathethi ilanguage endala, oko uthetha ezaa zilwimi ngalaa language, khawutshintshe ngoku uthethe esinye isitayile, enye ilanguage, ungathethe yaseAmerica qha, uthethe neyaseBrazil, uthethe neyaseAustralia, uthethe neyaseChina, uthethe neyaseGermany, uthethe neyaseItaly, uthethe neyaseGhana, thetha zonke izilwimi zikaThixo egameni likaYesu, uzithethe uphinde uzitolike, nazo zinto ziza kwenziwa nguMoya oyiNgcwele ngenxa yamandla obhapathizo. Funda ncwadi yeZenzo, funda ncwadi yeZenzo, uMoya oyiNgcwele awuzi bazalwane ebandleni ukuze uzothatha, uMoya oyiNgcwele uze ebandleni uzogalela izinto zikaThixo not ezikaSathana. Ndiyamangala umntu esagqiba ukwamkela uMoya oyiNgcwele ebesenezinto zikaSathana kanjani? Jesus. Khona bandivayo, khona bandivayo, khona bazoshiyeka, khona bazoshiyeka, ngoba bacinga into yoba mhlawumbi uzawubheka engcwabeni, kuthiwa ubheka esihogweni, imali yakho ikhona, uzawubheka engcwabeni, kodwa ubheka esihogweni, ukutya kukhona, zonke izinto uzazishiya apha emhlabeni, kodwa lena kaMoya oyiNgcwele yiyo eza kubangelwa unxibelelwano kunye noThixo nje qha, nguye oza kuprodyusa phambi koNkulunkulu athi lona ndimbonile, undivile, uguqukele, uyiguqukele nayiphi na into uThixo ebembonele, ndimbone kuyo, ndinguMoya oyiNgcwele, ndathetha phezu kwentloko yakhe, naye wazisola, waguquka, noba sesayizolo, noba sesayizolo elinye, noba sesalonyapheleyo, uzobonakala uguqukile. Ngoku ke egameni likaJesu wayeManazaretha, uMoya oyiNgcwele uzawubuyisa izinto zakhe, noba uSathana ebekujophile wakulahlekisa, nezinto zakho sezibuyile mntanasekhaya, sezibuyile bhuti, sezibuyile mama, sezibuyile Sunday school, ziyabuya ukuba bezingekho ziyadaleka. Sathana, Sathana ulisela Bhayibhile kaJohane uthi akezi ukuba ngezi azoba uzoba into kaThixo, uzibe into kaThixo, intombazana ibisaziwa, umama ebesaziwa ebandleni, bonakala sengasaziwa, saziwa ngemikhuba. Yinto enjani leyo? Uphila uMoya oyiNgcwele, uphila uMoya oyiNgcwele, uphila uMoya oyiNgcwele, uyagalela uMoya oyiNgcwele, uyagalela uMoya oyiNgcwele, uzogalela ngoku, uyagalela ngoku, uyagalela ngoku, uyagalela ngoku. No doubt, no doubt, no doubt, no doubt, no doubt. Suthandabuza, suthandabuza le nto, suyithandabuza, iyenzeka ngoku. UMariya wabuza into yokokuba inako na ukwenzeka le nto, izokwenzeka kanjani? Wathi umshumayeli uGabriyeli, Mariya suthandabuza. Ngeli xesha athetha uGabriyeli athi uzawumitha uMariya, uMariya yena usalibele inyama okokuba akazali nandoda. Wayesithi uGabriyeli, suthandabuza Mariya. Akayazi uMariya izinto zikaThixo azihambhi ngokwenyama, zihamba ngokamoya. Ngexesha athethayo umshumayeli uGabriyeli iyadaleka nakwakuthetha. Uzawufunda wena. Wena uphethe iBhayibhile uzawufunda manje. Wena uzawufunda uzawufunda uzawufunda. In the name of Jesus. Le nto iyadaleka. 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 Nalo ubhaphathizo lukaMoya Oyingcwele. Nalo ubhaphathizo lukaMoya Oyingcwele. Ndicela aba basuke emanzini babe ngaphambili. Ndicela aba basuke emanzini babe lapha ngaphambili. Ndicela isitulo sam sokuma. Ndicela isitulo sam sokuma. Ndicela isitulo sam sokuma. Yini nabantu bakowethu? Understand into zikaThixo. Understand into zikaThixo. Understand into zikaThixo. Ujonge wena le system ingalimali. Wena ufuna ukwamkela into zikaThixo noba ungakhange uye emanzini kuthiwa uThixo akakhethe kusaba mntu nawe nosewulapha ngaphambili. In the name of Jesus, nalo ubhaptizo, phakamisa iingalo zakho wena ulapha phambi kwami. Hayi, phakamisa iingalo zakho wena ufuna amandla kaThixo, wena ufuna ubhaptizo. Funda amatsheni, Ncwadi yeZenzo chapter 2, Ncwadi yeZenzo chapter 2, Ncwadi yeZenzo chapter 2. Umoya, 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 umoya. Ayithethi le mayikhi matsheni, ayithethi mnikani mayikhi ezawuthetha. Bazalwane, isipho sikaMoya Oyingcwele yona le nto uyifumana ngesisa. Ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla Waphuma ezulwini nanamhlanje apha emini kukhona olubhaphathizo lukaMoya Oyingcwele. Sisandi esivele ezulwini, sivele ezulwini. Phakamisa inhliziyo yakho, vula angala amandla esisandi siphethe amandla, siphethe amandla. Funda. Lo moya uvuthuza ngamandla. Lo moya uvuthuza ngamandla. Seyizalise yonke Ugcwele yonke le tempile. ababehleli kuyo. Yonke le tempile sikuyo. La mandla kaMoya Oyingcwele agcwele le tempile. Kwabonakala kubo ilwimi. Kwabonakala ulwimi. Kwabonakala kubo iilwimi. Yes, Jesus. Ezabekayo. Ezabekayo. Zingathi Zingathi zezomlilo. Nomlilo. Nomlilo. Nakuhlala enhliziyweni yakho. Nomlilo. Udla onke amanyundululu. Nomlilo. Lwalo lahlala phezu kwabo bonke ngabanye ngabanye. Wahlala lo mlilo naphezu kwakho. Lo mlilo uzahlala naphezu kwakho. Lo mlilo uzahlala naphezu kwakho. Now receive, receive, receive lo mlilo. Receive lo mlilo. Phakamisa phakamisa ibala. Phakamisa ibala. Receive, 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 receive. Ezikathixo ziyathatha, ezikaThixo ziyathatha. Thatha, thatha, thatha. Lubhabhatiso kaMoya oNgcwele, lubhabhatiso kaMoya oNgcwele. Lento xa ingenile, ingenile. Lento xa ingenile, ingenile. Lento xa ingenile, ingenile. Inamandla, inamandla, inamandla. Ungadawuthi, ungadawuthi. Izilwimi ziyeke ziphoqa, zithathe izilwimi. Thatha, thatha yonke le nto, thatha le nto, thatha le nto yakho, thatha le nto yakho, thatha le nto yakho. Yathuthuma kuyenzeka, yathuthuma kuyenzeka, yathuthuma izulu liphakathi kwethu, lizalise yonke le ndawo. Izulu lakhe lilapha, lidliwa ngamandla omlilo, uthola amandla omlilo. Lendaba likaYesu. Gcwala, gcwala. Anointing intambiso seyikhona, ayitshintshe ilwimi lakho, ayitshintshe ingqondo yakho, ayitshintshe iingcinga zakho. Akukho iingcinga zakho khona, iingcinga zakhona in the name of Jesus.